Matapos ang matulong taon na pagkakapindyente huli kang pandemya, purman nang nagsikad ang modified Palarong Bicol 2023. Alagad suway sa nakatudan na sarusan na ang venue kang mga pakawat. Ngunya na taon, magkakasuway ang venue kan mga events. Saro sa mga napiling venue ang syudad ning Legazpi. Sa syudad Gigibon ang kawat siring kang basketball asin volleyball. Manunutaran man sa kada venue ang presensya kang medical team, asin pulisya. Limitado man ang pigtutugutan na makalaog sa mga venue. Sigun sa Legazpi City Disaster Risk Reduction Office, inibilang pagprotehir sa mga delegates laban sa helang na COVID-19. Antes ang karawat, pigmomonitor mo na ang temperatura asin pagmatik ang kada player. Maigut man na pigbabawalan na makakawat ang mga player na igwang kalintura o maraot ang pagmati. Yung mga billeting schools natin ay hindi na katulad ng dati na punuan, kundi ang ano natin is talagang maluwag dapat ang mga rooms na ginagamit natin. Tapos yung mga laro natin is lahat indoors. Kumbaga covered court, nasa ano. Tapos kung may laro man sa labas, is hindi na siya gagawin katulad ng dati na mainit pa. Sa syudad ning Tabaco naman ang venue kan iba pang contact sports. Siring kang taekwondo, wrestling, wushu, asin penkak silat. Mantang sa syudad ning Ligaw, ang venue kang arnis, badminton, chess asin dance sport. Mantang sa Naga City naman ang mga pakawat siring kang archery, gymnastics, para games, swimming, asin weightlifting. Rest assured that all the technical officials gone through a series of trainings that would show that they are always fair, that they are not biased, and they always have their loyalty to the region. Mientras tanto, sigun sa tagapagtaram kang DepEd Bicol, para mientras mo nang pigpas sa irarom sa modular classes ang mga estudyante sa mga eskwela na ginamit na venue kang palaro. Sa face-to-face classes, kailangan gamitin yung alternative delivery mode. So, nasa modular pa man yung hindi ako makapasok in person sa mga classes, may mga modules sila sinasagutan ngayon. Laom kang DepEd, maging matarayong po ang Palarong Bicol ngunya na taon na target na matapos sa maabot na Biyernes, Abril 28. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.